Hoy tenemos aquí a Kora, que vino cuando era más jovencita, con 2 meses, y tenía algún vómito y un poco de diarrea. Seguimos el protocolo de acceso diagnóstico y diagnosticamos un Shunt Portosistémico extrahepático congénito. Eso suponía que teníamos que operarlo. Fue operado en abril de este año y aquí tenemos el resultado.